Manipuri Sakdam! Manipuri Sakdam! Manipuri Sakdam! No NRC! Ako'y na nga sida ako'y lambi tingbagi kung dyan nga masangsili bisi ako'y ngarang JFD na laukukiba census tawdungi mamangda NRC hana tawgadabani haiduna mafam kayada satra satri amadi organization kaya na mafam da changjaliba khungjang asigi loinana government na karimta pakum pirakaba adum makhatana census tawnabu honarakadagi hairiba numinini gi oiba JFD na authokhiba banna se songkot li akoy yari problem site gi ju maruina akoina hiding ibaji JFD na sukan na changjaliba khungjang maruina karigumba NRC se tawdringaida census hana tawriba taragadi akoida mangjagadaba maruina mapalam atopa country singdagi akoy immigrant changakpa maruina kuki akoy Burma dagi changjalaiba mayam asi matau karamna deport tawgadage matau karamna moibo takhoga moigi hanagi mhomda thamgadage haina kanna khaneringai ja census optiongiba targadi hairiba miyosing asi mikok teamda yoksangiba targadi akogi population hengalani aduga makoigi MLA masing hengalani aduga delimitation amuk torko matamda makoigi jaga hengalaga amuk hanna akoigi yellow mi singdagi chief minister oiba ngamoidaba adage akoigi yellow mi singda masing population handarakadaba district masing handarakadaba asukuluba mayam ama akoigi yellow mi da sokakadaba adagi yellow mi se mutkiba yabagi condition lairakpa asida akoi lamda jaga da koi yellow missing maitai pangal naga gi chinok sing mikap tholak taba mayam ama boat ki keno da tawga lai biri mayam adusu boat khomba da thawai yauri be chinok sing du huji ki oinati himalaya ba ka si kandaba koi yellow mi koi gi furup asi kandaba hona ba sokpa thodang lomi na ji hoji thola ga JFD na kauriba numinini gi ban si government athu matam da census si handukta targadi makha tana koi changjan minaraga namdana NRC je tahonna ba sokpa thodang lomi na si haiduna yari problem site gi maikai digi ju akoi manipuri chathari ba dum loba NRC gi hoji census tokba yaroi haina tawriba khongjang na sida ju sokpa saruk yari habdi mu miyam da thamjage thank you No NRC! No census! No NRC! No census! Take our blood! No land! Take our blood! No land! Take our blood!